Voilà watukufu, wa baada salamu, mauri nde namna zaonesewa amba usumpvimia mnyaho na zaho zisipvimwa biidhnillahi lkarim. Iyo nde mana watukufu, wa baada assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu, wanyu yelewa amba ne katiti ya djimbo pvapvo, be iyo djana itafsiri. Lidjimbo lini rilitiya mdzadze wa shifuba shi. Mdzadze wa shifuba ya pewu. Yaani mdzadze wa pewu. Mdzadze wa niya ya pewu. Mdzadze muyi. Na wanyu wa Komori wontsi msidjuwa amba karisina mdzadze wa shifuba ya pewu raha na Ambari Darweshi. Izo msizidjuwa amba kari kapvwasi na hika wadzadze wa zifuba zi waliyo masiwani Komori. Baadhi pvusirengwa pvwahipvimwa amba mdzadze wa shifuba ya pewu ahulukiwa Komori pvani. Donc wananya watukufu, swamahani kwezi. Kapvwana mdzadze wa shifuba shi, mdzadze wa shifuba shi numéro 1 harumwa masiwa ya Komori, nde Ambari wa Darweshi. Wantraume wa pewu, wababa wa pewu, wahulukiwa harumwa ya masiwa ya Komori, wa zifuba zi, kapvwasi mntru wa pewu Komori, raha na Asumani wa Azali. Wallahi al-azim, be wao wasidjo namba walemenguni, na pvale wasawasawa na wanadamu walao, wahimona mauri wasula shahula, be ishahula ile kawasudjuwa amba wasula nyengwe nyengwe na marambwi na nyoha. Vulishiya mdzadze, mdzadze wa shifuba shi vulishiya. Djapvo kana uono amba usila shahula shizuri. Djapvo kana uono amba ulorenga saladi, fruiti, zitru izo piya. Pvanu waelewa, mana siku zinu na mungu yana shabakati asingiya. Watukufu na mwangedze he wengi swafi hunu. Mana waelewa amba bombi nde nizibele hao. Pvapvo kawala wa uvutsa wantru wangina pare. Abega kasitatauwe. Yaani kamsindunge wengi. Basi wananya watukufu. Djapvo kana msumona, mana wa Komori wengine hao, wao harumwa uku mdzima wola mara moja. Au wasileta mara moja, nepvo wakati kawapara wayila. Na Asumani wa Azali, asubutu arongowa amba Mkomori ula tsidji combien de dollars. Wela combien de dollars harumwa suku. Uwo nde Asumani bil mapuzi. Ula heya mapuzi usoni. Donc wananya shitru ntsaho nimwambiyeni yo pvanu nde ini. Ne nimwambiye mdzadze Ambari. Amba usuona amba wahikentsi wawe na izifami zaho. Mwaona amba msila fruiti, msila madipe, msila ntsohole. Be shitru ile mwila upvali. Wanyu msuona amba msila shahula nzuzuri. Be ile sawa na marambwi rambwi nde mwiyalao. Sawa mori msila nyoha madhwalimu. Lidhwalimu la Asumani wa Azali na Koko Ambari. Mwasawa mori msila nyoha. Zahula muzila otu zo sawa, sawa mori msila nyoha na marambwi rambwi, na nyengwe nyengwe. Musidjo na harimwa wazuri msila fete. Basi namna yanyu. Sawa sawa zo mlao. Musihisabiliwa sawa sawa na wantru walao marambwi rambwi. Walao nyoha. Walao, yaani, izahula muzilao. Izahula muzilao, musona mamtriya shahula la dau hanyoni, na pvale yahingiyo moni hoho, na ha Mwezi Mungu, mwasawa mori, wallahi la adhim, Musidjire ngamba wanyu wantru watukufu. Be wanyu nde ha Mwezi Mungu wanyu nde wanayi. Hayiri ya wanayi wale kawasipara shahula wayila. Kawasitowa roho. Kawasiuwa pvo waenshi. Raha na wanyu. Wallahi l'adhwim. Leo pvani nde mwonao lada. Be imeso yanyu itsoka nyongo. Imeso yanyu itsoka nyongo. Asumani apashi avion ta arendreha pilote wa avion. Kaparo dzo kasina ta avion. Ikomori kayisina ta avion, basi pvwa djeli pvwako kontrolewa, uprezida wa apashi avion nyengi, uwo nde Asumani wa Azali. Uwo nde Asumani Mkabwabwa. Wallahi l'adhwim, Komori kayina ta bisikileti. Komori kayina ta helikopteri. Basi djeli mwakwende zunguha wafalume wo piya walo lemenguni. Pvufanywa hisabu, kapvwasi mntru afanya izi voyage, izi voyage za Asumani Gozibi, kapvwasi mfaume azifanya. Wala Komori kana avion, Komori kana ta madzi. Ha? Hawanyawe madzi yo gausiwa yafanyiwa shintru nzuzuri. Iyo nde mana nakosa nimwambiyeni. Amba pvanu pvwa wantru wahimona amba ridaruweshi, au waono mwana wa Azali, au wamono Azali, waona mori zile zintru. Ha wallahi na billahi na tallahi. Wami abega djulangu wami. Nisumona ni sawasawa na nyengwe nyengwe. Azali na Ambari, nisumona ni sawasawa na nyengwe nyengwe. Na imtsowona Ambari daruwesha wa Asumani, wahila umoja fariki, lera izi ngoma ritsorema utaka rishina rarema ngoma tsena, ratsumbuwe likaburi, wana wahe waone ya izi nyengwe nyengwe zitsomlawao Asumani wa Azali. Waone izi nyengwe nyengwe, amba unda Asumani wa Azali, nde alawao nyengwe. Wana wa Asumani meso, neka msirenga mba Asumani pvanini, unu mntru swafi. Namlinde, mutsoone likaburi la Asumani, amba isuku litso djela kwende tsumbulwa. Mwatsoona mba ishintru yatsoka pvapvo nyengwe na nyoha, na yo ajali. Neka kamwaheledza moro, na pvapvo wantru kawapara. Amba moro nde wa ulo harumwa likaburi la Asumani wa Azali uvuwao. Namlinde mwangaliye omwiso wa Asumani, na ikatsi lemenguni kiyama. Yelewa, iyo nde mana mba wami je suis fier. Wantru wayelewao, abega fier, wami tsa fier, tsatowa roho, ama ntsa mpesa, tsauwa mwanadamu, ha? Tsadhulumu, ha? Tsafanya kaumu Lutu, harumwa lako la Beit Salama, abega fier, abega wo fier. Na wantru wandunga, wantru wayelewao, wasi rama fier. Rama fier, mana rimwambiyani, risiregeya rimwambiyeni. Amba Asumani kula wafuwa mo maruha asubuhi. Watsopara mangoma nde ziremwao. Ta wafuka watsolala. Wafu watsolala ukaribu na Asumani, woka watsosinzia. Kula ukuwa mo maruha watsopara malikaburi lahe lihimiliwa na ngoma. Risumwambiyani. Pvapvo wantru kashinda, lidago la Mitsudje lo risilitowa pvapvo. Dago la Mitsudje wa Komori lo risilitowa pvapvo. Mntru mwema wa Shimitsudje, mana pvwa uwema, ritsuwa déplacer wangaliye pvwanu wahentsiwa. Wayi, kula mntru atolwa mudji, wala o Mitsudje. Mana, rahimo tsaha reme zingoma, ma asubuhi harumwa likaburi la Asumani wa Azali, pvutsotsaha pvule wantru pvapvo ritsodja rangamidzana wa Komori na Komori. Na wasi karitsaha rangamidzana wa Mitsudje. Ili dago la Mitsudje, lazima lidégagewa, lipvelehwa terrain ya bulu hule. Asumani upvwahanu atsodzihwao. Wantru warenge anzima. Mana kula suku, warema ngoma, pvapvo ndo pvwahanu watsoenda wahitini, wahizuru. Warema ngoma, na ikasirenga wantru ahi wahirema matari hiwalipva, ahifa, risilipva wantru wadje himreme matari kaburini. Na ikasirenga wantru risiwa, risifanya misafara rangu Ndzuwani. Warema mataruwale Ndzuwani, risi dji hentsi pvapvo, ridjuwa mba mwezi, warema mataruwa tsoremao ngoma, harumwa le kaburi la Asumani, wao wasilipvwa, mafundi ya Komori namdjitahadhari. Namdjitahadhari. Risireke ya pvandru mwambiye na mana mdjitahadhari. Be hatwari za kentsili ya mwana Mkomori leo. Taabu zumrema mwana Mkomori leo. Iziyo zanyu piya na maidhwa yanyu. Mwahimona Asumani afuta pvula fundi. Adja hima sidjwa idhiya. Amba mufu wantsu kareme ngoma. Wami, isuku iyo nsitayarisha, Maore pvani, ano, Maore pvani nisitayarisha. Wanadamu watsoona izi ngoma tsoremwa pvani. Maore pvani, pvani ndiyo tu pvani. Ngoma, ha wengi. Na ya mamera, namripve zi autorisation. Namripve zi autorisation. Ya mamera, watukufu. Autorisation sisa ha wengi. Ngoma. Na hika wantru walo Komori wasumrenga mba unu imamu, ahi waswalidza, walioka makaburini watsoma ruha lirazo. Ngoma, wa Komori, naridjipange be risi mtumeni Mwezi Mungu. Amba ivi 2023, 2024, yimbinge Asumani. Kapvwana émergence 2030, naritowe ziduwa. Mana djela udjeli mwakoona tu amba bubuzu midjuza, arengewa yezi. Arengewa yezi na waye akodjirungiha. Akodjirungiha, ta wanadamu wendo wampare hali atsabaliya madzi. Mana mtru aidjirungiha, mtru tsabaliya madzi de. Ha? Tsumwambiyani, narisitumeni Mwezi Mungu 2023, 2024 ini, iyo mbinge. Pvapvo kula mtru wa uprépare na prépare zingoma. Risidja pvani nde wakati rimwambiyani, wanyu mafundi mumtriya Asumani ntrini, amba we imamu. Rimwambiyani amba wasi na wanyu ritsoonana. Wasi risitsaha zatru riamini amba unu DJ. Pvapvo esuku iyo risingaliya wasi ma DJ, na wanyu ma imamu wa Komori, mumrenga umwamfanya imamu, risingaliya amba Azali unu waya ma imamu. Au Azali unu haharwe place ya ma DJ. Iyo nde suku ritswanyesanao. Wasi na wanyu isuku iyo ritswanyesana badine karifuka dimu. Be ritswanyesana izingoma suku iyo tsoka ulemenguni pvani. Wazungu walo Maore pvanu watsoshanga. Wa wanadamu walio amba waswalina. Waswalina warongoa masuku iyo. Mafundi ya Komori mtowa maondo. Wa wanadamu warongoao. Ndjo. Kokorongoa wanadamu warongoa amba suku iyo wasinwa ntrini witsengi. Ile wirwa ntrini. Bo. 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 Yelewa. Wanadamu wengi warongoa amba witsengi, wasinwa witsengi. Witsengi. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Risilawa pvapvo pvo ridje. Ridje pvwahanu ridjuwa amba Asumani. Asumani atsoyelewa izitrongo amba tsena na ushandji. Tsimwambiyani watukufu. Amba Asumani adjitoreya. Akoritoreya basi Asumani adjitoreya.